Zina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Abale ndi alongo tikulandireni kuno kutiyankhuleni Ambuye, ndipo lero ndi tsiku la Mulungu. Lero ndi tsiku la namba 9 pa mwezi wa Novemba, ndipo pa 9 Novemba ngati mpingo timachita chaka chokumbukira nyumba ya Mulungu imene imatchedwa kuti Lateran Basilica, imene inamangidwa ku Roma. Lero tikanayenera kukhala ndi Mulungu wa namba 32 pa chaka, koma chifukwa cha chaka cha Lateran Basilica chimene chili feast pa chizungu ndi chimatenga malo mwa Sundayja, ndiye kuti mawu a Mulungu tiwerenga mawu a chaka aja, komanso ndiye kuti sitikhala ndi mapemphero a Mulungu wa namba 32, koma tikhala ndi mawu amene timawerenga pa chaka cha kukumbukira nyumba ya Mulungu ya Lateran Basilica. Mawu oyamba akuchokera m'buku la Profeti Ezekieli, mutu wa 47 nime ya 1 mpaka 2, nime ya 8 mpaka 9, komanso kuzawerenga nime ya 12. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Sister Edna Muloko, A Daughters of Wisdom, kuchokera ku Lunta Television. Mawu athu achiwiri akuchokera mu kalata ya Paulo oyera kwa Akorinto. Akorinto mutu 3 nime ya 9 mpaka 11, kuzawerenganso nime ya 16 mpaka 17. Amene akutiwerengera mawu achiwiri ndi Gertrude Mushani, kuchokera ku Lunta Television. Mtenga wathu wabwino, mtenga wabwino wochokera mu mtenga wa Yohane mutu wa chiwiri, kuzawerenga nime ya 13 mpaka 22. Ndipo mulindine Father Norbert Kashija, Archpan cha Montfort Missionaries SMM, a station manager Lunta Television. Tinene pang'ono za nyumba ya Mulungu imene ikutchedwa nyumba kapena Basilica ya Laterano imene ili ku Rome. Nyumba iyi inamangidwa mchaka ngati 324 AD, kapena atabadwa Ambuye Yesu 324, ndiye kuti nyumbayo yakalitsa zaka 1000 mwina 700 chakuti ilipo chilimangireni. Komanso nyumba iyi anamanga ndi Emperor Constantine. Tikumbukire kuti Chikristu chinali mpingo wozunzidwa, chinali mpingo umene sunali wololedwa pakati pa anthu, koma ankayenda mobisa kufalitsa uthenga kuja, nali chipinjo mukagwidwa umapedwa. Koma nthawi ya mfumu Constantino ndi amene analamula kuti kuyambira ulamuliro wake Chikristu chikhala mpingo wa dziko lonse lawo, ndipo wa empire yonse inayenera kumvesera kapena kutenga Christianity ngati state religion. So cathedral yo nimene Laterano Basilica ndimene ili cathedral ya Bishop wa ku Roma. Bishop wa ku Roma amene ali papa. So ndiye kuti Laterano Basilica yaona mabishopu ambiri kapena angapo. So ndi nyumba imene imatanthauza umodzi wa mpingo, komanso umodzi wa chikhulupiriro chimene tikuchitengera mwa apostoli kuyambira Petro ndi ena onse amene abwera m'malo mwake ngati umodzi wa mpingo, the collegiality of the church,
of the universal church and its unity is shown around this basilica. So ikuoneka ngati mayi wa manyumba mulungu ena onse tikuchulidwa kapena tikumvesedwa choncho. So tipemphere kuti nyumbayi isakalenso chinyumba chija koma ikalenso nyumba ya mitima yathu yomanga ndi mitima yathu. Timve mawu a Mulungu. Mawu oyamba. Mawu ambuku la mprofeti Ezekiel. Sono munthu uja adabwera nane ku chipata cha nyumba ya Mulungu. Ndidaona kasupe akutuluka kunsi kwa chiwundo cholowera ku nyumba ya Mulungu chakuvuma. Poti nyumbayo inali yoyang'ana kuvuma. Kunkayenda madzi kunsi kwa chipupa chakumwera cha nyumba ya Mulungu, chakumwera kwa guwa. Adanditulusira pa chipata chakumpoto. Nazungulira nane panja pake mpaka ku chipata chakunja yoyang'ana kuvuma. Ndipo ndidaona madzi akutuluka chakumwera kwa chipata. Sono munthuyo adandiwuza kuti madzi ameniwa akupita ku chigawo chakumvuma cha dziko, kusikira ku chiguwa cha Araba. Posiriza pake ankathira nyanja yakufa, imene madzi ake ali oyipa. Madziwo adzakoma. Kumene mtsinjewo ukuyenda, cholengedwa chilichonse chizakhala ndi moyo. Nsombaso zidzachuluka. Pakuti madzi ameniwa amapita kumeneko kuti akakomese madzi anzakewo. Ndipo kulikonse kumene mtsinjewo ukuyenda, zonse zidzakhala moyo. Pambali pa mtsinjewo, pa gombe lililonse, padzakhala mitengo yobereka zipatso za mtundu uliwonse. Masamba ake sadzafota, ndipo zipatso zake zidzakhala zosalikiza. Idzabereka mwezi uliwonse, chifukwa madzi ake ndochokera m'nyumba ya Mulungu. Zipatso zake anthu azidzadya, ndipo masamba ake azidzachita mankhwala. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Mawu a nkalata yoyamba ya Paulo oyera kwa Korinto. Abale, ife ndife ogwira ntchito pamodzi ndi Mulungu. Ndipo inu ndinu munda wa Mulungu, ndinunso nyumba ya Mulungu. Popeza kuti Mulungu adandikomera mtima, ine ndidakhazika maziko monga mmisiri waluso. Ndipo wina ali kumanga pa mazikowo, koma aliyense azichenjera pomanga. Pakuti palibe munthu amene angathe kukhazika maziko ena osiyana ndi maziko amene alipo kale. Mazikowo ndi Yesu Khristu. Pa mazikowa munthu angathe kumanga ndi golide, siliva ndi miyala ya mtengo wapatali, kapena ndi mitengo, udzu ndi mapesi. Koma ntchito ya munthu aliyense idzaoneka poyera, pamene tsiku la chiweruzo lidzaonetsa. Pakuti tsiku lidzafika ndi moto, ndipo motowo udzayesa ntchito ya munthu aliyense. Kodi simudziwa kuti ndinu nyumba ya Mulungu, ndipo kuti Mzimu wa Mulungu uli nkukhala mwa inu? Ngati wina aliyense awononga nyumba ya Mulunguyi, Mulungu adzamuwononganso ameneyo. Pakuti nyumba ya Mulungu ndi yoyera, ndipo nyumbayo ndinu amene. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Mawu a mthenga wabwino oyera monga adalembera Yohane. Ulemu kwa inu Ambuye. Itayandikira nthawi ya Pasaka, Yesu adanyamuka kupita ku Yerusalemu, adakalowa m'nyumba ya Mulungu
Yesu napeza anthu ali kugulisa ng'ombe, nkhosa ndi nkunda. Munalinso anthu osintisa ndalama. Yesu adapota mkwapulo ndi zingwe nayamba kuwatulusa onse kunja pamodzi ndi nkhosa ndi ng'ombe zawo zomwe. Adagudubula matebulo a osintha ndalama aja namwaza ndalama zawo. Ndipo adalamula ogulisa nkunda aja kuti, "Izi zituluseni muno. Nyumba ya Atate anga musayisandutse nyumba ya malonda." Ophunzira ake adakumbukira malembo aja akuti, "Changu chomwe ndimachitira nyumba yanu chizandipesa." Pamenepo Ayuda adamfunsa kuti, "Kodi mungationetse chizindikiro chotani choti muli ndi ulamuliro wochitira zimenezi?" Yesu adawayankha kuti, "Gwetsani nyumba ya Mulungu ino, ndipo ine ndidzayimanganso m'masiku atatu." Apo Ayuda adati, "Nyumba ya Mulunguyi adayimanga zaka 46. Tsono inu nkuyimanga m'masiku atatu?" Koma Yesu anali kunena za thupi lake pamene adatchula nyumba ya Mulungu. Iye atauka kwa akufa, ophunzira ake adakumbukira kuti adanena zimenezi nakhulupirira malembo ndiponso mawu amene Yesu adanena. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Kristu. Abale anga okondeka, pochita chaka cha Bazilika ya Laterano tikukumbukira umodzi wa mpingo. Ndipo mawu oyamba aja tamva mawu ochokera mutempile muja nkumayenda kupita ku East, kuti madziwo kumene anapita anabweresako moyo komanso thanzi. Ndipo tamvanso kuti madzi aja kumene akapitako, madzi ena aja amchere anasandutsa madzi abwino. Kusonyeza kuti madzi aja amene anayambira kutempile ankayenda ndi kumapereka moyo, ndi kumapereka thanzi. Madziwa tingafananize ndi chani mawu oyamba aja? Ineyo ndikuganiza kuti madziwa tiwaganizire ngati mawu a Mulungu kapenanso ngati mzimu wa Mulungu. Chifukwa mawu a Mulungu kumene amapita amabweresako moyo komanso amabweresako thanzi. Chimodzimodzinso mzimu woyera, mzimu wa Mulungu pamene umabweresa chani? Umabweresa zipatso, umabweresa mphatso, komanso umabweresanso zipatso za mzimu woyera omweyo. So ndiye kuti izi zikubweresa moyo, izi zikubweresa thanzi kwina kulikonse kumene zimapita. Ifeyo ngati mbumba ya Mulungu, ifeyo ngati anthu a Mulungu tiphunzirepo zotani? Nafenso tiphunzire kuti nafenso tikale ngati madzi aja ochokera mtempile. Paja tionanso kuti ndifeyo thupi ndifeyo tempile la Ambuye. Taonanso mawu achiwiri kuti ndife thupi la Ambuye komanso ndife tempile la Ambuye. So kusonyeza kuti nafenso kumene timapita, kumene timapezeka, tiyenera kubweresako izi zimene zili za Ambuye Yesu, zipatso komanso mphatso za mzimu wa Ambuye Yesu. Mawu achiwiri ochokera mkalata ya Paulo oyera kwa Akorinto
kapena kalata yoyamba ya Paulo yera kwa Akorinto. Ikusonyeza kapena kutipasa chitunzi cha mpingo ngati chibuilding kapena ngati nyumba. Ndipo mpingo chimene chili madziko a nyumbayi ndi Ambuye Yesu. Ngati mpingo ndi feso nyumba. Nyumba ikodi ndi nyumba yotani? Ndi nyumba imene ili Ambuye Yesu ngati madziko. Ngati madziko komanso nyumba ndi imene ili ndife mpingo ngati makoma, ngati denga, komanso aliyense mwa ife akutengapo mbali pa nyumbayi ya Mulungu. Ndiye kuti ndife amodzi. Ndifo kuti nyumba ya Mulunguyi ndi nyumba ya moyo. Sikuti nyumba ya kufa koma ndi nyumba imene ili ndi moyo. Pamene chipata china chilichonse, koma lina lililonse likugwirizana ndi lina, njera ina iliyonse ndi ya moyo, ndipo imaonjezera mphamvu njera ina. Soyeza kuti mwa umodzi wathu ni pamene timamanganso tempile ya Mulungu imene ili ndi moyo. Mawu a mtenga wabwino tikumva Ambuye Yesu akuyeresa tempile. Ambuye Yesu akuyeresa tempileyi atapezamo anthu akugulisamo zinthu, akugulisamo katundu, ndiye kuti kunali zambiri zochitikamo. Inu ndi ine tikudziwa kale kuti mumsika mmachitika zinthu zambiri. Taona zambiri masiku ano ndi makamera kuti munthu kungogula trouser ya bwinobwino kukuyikira mjumbo kuza kupasanso jumbo yopanda trouser ija. Zimachitika mumsikamo. Taona msika muja inu amene mmayenda kumasintisa ndalama pa boda paja. Munthu kupasani kumwoyenera kukupasani 10,000 kumakupasa 7,000 kuyimanga bwinobwino ngati 10,000. Izi zimachitika mutempile nyumba ya Mulungu. Ndi kuti munali zambiri katangale chani zonse zoyipa zija mumaziwa zimachitika mutempile momwemo. Ambuye Yesu akuyeresa tempileyi akwatulusa kuti nyumba ya Atate yanga musayipise, nyumba ya Atate yanga musayisandutse nyumba ya malonda. Ambuye Yesu zinamkuza ndipo akuyeresa tempili. Koma kweni chimene Ambuye Yesu akufuna kuyeresa poposa ndi tempile imene ili njera zija zimene zimamanga thupi lake. Tempileyo ndi ine, tempileyo ndi inu, ni Khristu wina aliyense, ni munthu wakufuna kwabwino wina aliyense, akufuna kuti atiyeretse kuti mutempile mwathu muja mukhale muyera, kuti mutempile muja musakale nyumba ya malonda, chifukwa opanda kuyeresedwa matupi athu amakala nyumba yakatangale, amakala nyumba yochitiramo malonda, zoyipa zina zonse zija zimapezekamo. So this is what the Lord wants to do with us. He wants to turn our bodies into that temple that is living, that brings life, that brings out refreshing waters. Nyumba yobweresa madzi oyeretsa dziko lapansi. Nyumba ija ikale nyumba yopatsa moyo, ikale nyumba yopatsa moyo watanzi. Zimene Ambuye Yesu akufuna akale kuti achite ndife. So the Lord wants us to be living parts of the temple, not dead ones, but living. And if each one of us is living, ndiye kuti the temple of the Lord is alive and active. Pamene tikuchita chaka cha Laterano Basilica, tieni tonse tikale nyumba zoyenerera za Mulungu. Ambuye akale nanu.